Biće mi žao ostaviti ovo sve ovdje sad. Ako nas uhvati ovo. Šteta. Da smo živali dok smo bili. Ovo je poslije nevremena još ljepše boje dalo. Malo je zamutlo tam vodu. Čošku. Poslije nevremena boje su još ljepše. Da li sad zbog sunca što je prešlo na drugu stranu, ali ne znam. Vole s ovim stepencama, ajmo! Prže! Kliže se, dobro je. Ajde, tetka Miro. Aj mašte malo. Evo gospa maše, vidi. Najhrabrija je, bez ruku može ići dolu. Mačkić, ovo je sad tvoj telefon. A? Samo su najhrabriji ostali na planete posle ovog nevremena. Megan se izgubila, ošla skroz na ćošak tam sa tetkom. A, ćemo probat pješačiti ovo tamo. A, Ivanje? Pa ne moraš sretiti. Pa rekli su da kad je oseka da se može ovdje preći. Možda malo plivanja. Pa znam da ima. Ja ću probati. Sve osjećate sad? Jesi ti učeš plivat? Da, Ovaj? ovo je da nije kamera. Nema kamera, razumiješ? Dođe sunce, ode sunce, ne vrijeme. Morski pas ljudi. Joj, bjež. Baju. Aj. Ajmo napolje, na vjetar. O, na malo i valova. Opla. Smo iz Vrgade, ali je mala, skoro zaspala. Ćao Vrgada! Ćao Vargada! Vidimo se, nikad više možda. Bilo je lijepo, Još sam opet ponovio ono što rekla da sam dosadan. Jel? Malo za reći. Malo da sam ja još, Eto, napuštamo otak Vrgadu. Idemo nazad prema Pakoštanu. Šta je mladica? Udjela ljubavi. Čak i potvoru to nije dobro. Da, ide kloša s haljinom. Pa da. Šta kažeš ti? Pričaj. Ne mogu više pričat, me se spava. Onda idemo kući spavati. Kava, spavanje. Moramo poneti. Za ovo snimanje moramo nositi baterije. I vraćamo se u luku Pakoštan. Slobodno ne sjetuje slabo, Ja, pa nemam obranu. Nemam pojma. Ajmo. Ljudi se dišu, možete i vi polako. Ajde. Dišite se, sunce vam paše. Pa skaču preko ograde. Možda bez mobitela, nije moj. Prve, a mi ćemo doći sutra, Seka ide zadnja. Wow, joj, jesi ti nauživala? Jes, da.
Eto, naš je tur završio. Tur je završio, proveli smo se, kupali smo se, doživjeli smo led, u stvari sunce, led i onda opet sunčanje. I sad ona hoćeš na burger, jer ti ona hoće razmišlja o burgeru. Kupili smo jedan poklon na moru, da se sjeti nekad. Da. Dobro, baka se sjetla. Nema veze. Da. Moja limonata. Da. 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 Kamiru, rekao je čovjek konobar da će oči stol, da će nas pozvati, ona ušla bez nas. Sram je može biti.